Bello! Ma poi te la faccio io. Sì.